Эм да бу кюнлени ичинде ораза ол кюндюзюдю. Кечеси не этерге боллукъду? Не этерге керекди муъмин адам, муслиман адам? Ол намазны этдирирге керекди. Кечеги намаз ол не затды? Ол Аллахха, Аллахны къулун джууукъ этген затды. Джууукъ этген къуллукъду. Эм да адамны ниетини тазалыгъына бегимликди кечеги къуллугъу. Аны киши кёрмейди Аллахындан башха. Аны киши эшитмейди Аллахындан башха. Аны орнундан киши къобармагъанды бир Аллахыны разылыгъына джетерге излегенлигинден башха. Къаллай ашхы къуллукъду ол. Къаллай иги къуллукъду ол. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «أفشوا السلام, саламны джайыгъыз. وأطعموا الطعام, эм да шхур ашатыучу болугъуз», — дейди. Сёз да джокъду, сен меннге, мен сеннге, бир-бирибизге, ол аламатды. Алай а адам шхур ашатыргъа излесе, тыйыншлыны излесе керекди, къарнашларым. Тыйыншлыны излесе керекди. Ким ол шхурда кереклиси бар эсе, анга берирге керекди. «وصلوا بالليل والناس نيام». Эм да кече адамла джукълагъан сагъатда намаз къылыгъыз деген. «تدخلون الجنة بسلام». Джандетге кирликсиз сиз тынчлыкъда, рахатлыкъда, къоркъуусуз, дейди. Эй Аллахны къуллары, кече аллай ашхы заманды, кече аллай берекетли заманды. Аллахыбыз субханаху ва тагъала къулуна джууукъ болгъан заманды. Биринчи кёкге тюшген заманды, къулларына къарагъан заманды. Не тилеклери, не кереклилери барды, аланы тындырайым, толтурайым деген заманды. Сора ол заманда адамла ючге бёлюнедиле. Не боладыла адамла гюнах этиучюле, Аллах субханаху ва тагъала алагъа къарагъан сагъатда. Аллах хаманда да кёреди, биледи, алай а именно ол сагъатда. Кечени юч этип бири къалгъан сагъатда адамла гюнахха батыладыла. Неда адамла джукъуда ётдюредиле. Ол биринчиден эсе ашхыды, гюнахда, харамда тюлдю. Эм да бир-бирле уа Аллахха къуллукъда ётдюредиле ол кечелерин. Къалай тенг болсунла ала бла ала? Абу Хурайра радияллаху анху дейди, кечени ючге бёле эди да, дейди. Кеси, юй бийчеси, къызы бёлюп, хар бири кечени бир бёлегин намазда ётдюре эдиле, дейди. Ай, Абу Ханифаны юйюню, Абу Хурайраны кече юйюнде, кечеде, дейди, къуллукъ этилмеген заманы болмай эди, дейди. Юйюню ичинде къуллукъ этилмеген заманы болмай эди, дейди. Аладыла Аллахны разылыгъына джетгенлери.